cuc. Löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, gua̱a̱th mi banɛ thok naath banɛ ji̱ liŋ kɛ jɛ kiɛ banɛ lɛr in kɔn nööŋ kɛ thok nɛn te naath banɛ kɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t bia go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn in kɔn nhɔk jɛ ɣöö dee thok Nuɛr dee kɛn liŋ. Lɛr banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr mi bɛc bɛc mi ca lat ɣöö ca kuäär RRC näk rɛy wec kä Lake State, ɛ jɛn lɛr dan banɛ liŋ. Organization in cual kɛ RRC ca lat ɣöö ca jɛ näk. Ɛn lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn. Banɛ cu rɛy lɛr ɛmɛ nan banɛ liŋ. Ca lat ɣöö ca kuäär in kɛp RRC kiɛ Relief and Rehabilitation näk rɛy wec kä Lake State. Ɛn kuäär ɛmɔ, kuäär organization ɛ mɛ la naath ɛ luäk. Ɛn wut ɛmɔ cual kɛ jɛ i̱ Dut Malual, ɛ jɛn ca lat ɣöö ca jɛ bar, kä ca yi̱i̱dɛ, ca cɛ tɛth niɛn kiɛ ca jɛ näk ɛ ram mi la raan security kä. Ca lat ɣöö ɛ ram la Minister Ayɔŋ, cɛ lat ɣöö nɛnɛ Malual ca näk kɛɛl kɛnɛ ram kɛl mi lɛɛt rɛy organization na min cual kɛ i̱ RRC kiɛ Relief Rehabilitation Commission. Ca lat ɣöö ca kɛn da̱ŋ rɛw, ca kɛ näk ɛ ram mi la gɛŋdiɛn kiɛ raan security kädiɛn kiɛ security officer mi te rɛy kal kɛ kɛɛl. Ca lat ɣöö na̱kɛ jɛ rɛy kal kɛnɛ ram ɛmɔ, kɛn da̱ŋ rɛw. Ɛn Malual ɛ kuäär, kɛnɛ ram kɛl mi läät, kɛn da̱ŋ rɛw na̱kɛ kɛ rɛy kal ɛn daan ɛn te organization ɛmɔ te thi̱n kiɛ gua̱a̱thdan ɛn tekɛ rɛy la̱t thi̱n. Ca lat ɣöö kua̱ckɛ mɛ na̱kɛ kuäär ɛmɔ kiɛ kuäär RRC, ɛn ram ɛn daan ɛ näk raan cikɛ mɛn ca lat ɣöö ram ɛn daan ɛ näk wut ɛmɔ kɛnɛ ram ɛn daan ɛ läät, ca lat ɣöö jɛn ɛ gɛŋ kiɛ jɛn raan security kɛ ni rɛy kal ɛmɔ. Ca lat ɣöö ca wut ɛn näk kuäär ɛmɔ, kɛnɛ ram ɛn la lät kɛn kɛɛl kɛ jɛ rɛy organization ɛ kɛ ɣöö kɛn i̱ da̱ŋ rɛw tin kɔn ɛ ca näk, ca lat ɣöö ca jɛ yiɛn ɛ ram ɛn daan ɛ näk na. Ca lat ɣöö ɛn Malual ɛn la kuäär RRC tëëkɛ run ti 35, jɛn ram kɛl mi la kuäär ɛ rɛy wec ɛ thɔŋ mi kä RRC. Ram ɛ dɔ̱diɛn ka̱n run kɛ ka̱n a lat run dääpädä, duundɛ ɣöö Malual ɛ wal jɛn tëë mi bi yiëëdɛ bɛ kulɛ jiɛɛn ɔ tëëkɛ run 35, la run dääpädä. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk ɛ da̱a̱n ci rɔ lat wi̱ni. Ca lat ɣöö naath ɛ thi̱n go̱rkɛ thar kä mɛn na̱k kɛ kuäär RRC kɛ jɛ, kiɛ mɛn näk gɛ̱ŋ ɛ jɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn na̱k kɛ jɛ mɔ, ɛ ram ɛmɔ ca lat ɣöö nɔmɔ ɛ kɛl mi naath thi̱n ɛ täämɛ go̱rkɛ thar kiɛ thiec kɛ naath kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ci rɔ lat. Nɛmɛ ɛ riɛk mi di̱t ɛlɔ̱ŋ, kä ɣöö dɔ̱ŋ ba ram läät mi dɔ̱ŋ luäŋ na ba yiëëdɛ ba jɛ bath. Nɛmɛ ca lat ɣöö tëëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti la̱a̱t kɛ ro̱diɛn kɛ kui̱ lätni, kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath lɛ kɛ na pen lät dɔ̱ŋ bi raan bi lɔcdɛ bɛ jiääk, bɛ yiëëdɛ bɛ jɛ bath. Kɛ ɣöö ram ɛmɔ, ram la raan security kä mɔ kiɛ gɛ̱ŋ ɛmɔ, mi derɛ yiëë ram mi la kuäär ɔ, derɛ jɔ bath, nyuɔthɛ jɛ tëëkɛ riɛk mi di̱i̱t ɛ thi̱n. Ca lat ɣöö jɛn ca jɛ kɛp. Kä kapɛ ca kɛpɛ ca lat ɣöö ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t, kɛ ɣöö ram mi ci yiëë raan bath ba jɛ yi̱k thiec kɛ ŋuɔ̱t, ɛ kumɛ mɛn daan in ciɛ kɛp. Nɛmɛ jɛn daan ca lat rɛy wec ɛn wi̱ni ɛn ɣöö ca ram mi la kuäär, raan organization kä mi la kuäär RRC kiɛ chairman kä Relief and Rehabilitation Commission, jɛ ram ɛmɔ, jɛ ram daan ɛn ca näk. Bia tekɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, go̱o̱r kɔn dee lɛri, dee kɛn cup guänh kɔn go̱o̱r kɔn kɛ dee kɔ thi̱n, kä thok nɛn ti naath. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, löm kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.